Eh, ko rancak urang leh. Eh, ko lai rancak. Ni ko mah ado duo tu, ndak kalai lagi. Ai, ado yang ni ko tu. Ai, ko rancak. Eh, ko yo cek ni rancak ko mangge. Dicai. Ni, salamu lai dah, Mang. Ko bisa diintai tiok patang. Iyo pai mandi molung geh. Kalau dak kontrol, wak, dak pandai lah. HP ke kawan, eh. Lah, baliak calo, kawan. Mano, leh? Kadang calo, pada sekolah ni. Ah, deh. Baliak lo. Oh, deh. Ah, siapa dia? ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. Ko yo calon istri idaman, dah rancak, suaro rancak lo, mangaji pandai lo, yo lah sempurna. Woi, ngapo nyibuk iko? Ka ngaji pai ka dalam, ndak di siko deh. Eh, udah, ndak nyibuk ado dah, ado wak cari siko. Apo cari? Calon istri idaman wak dah. Ketek-ketek lah calon istri, jang Susan ni masih sekolah. Eh, Susan. Assalamualaikum, San. Waalaikumsalam, Bang. Iko abang yang ngechat Susan di FB tadi, San. Oh, Bang Rusman. Eh, aponyo, Bang? Pajo ko nan manyebok Susan mangaji tadi, ah. Suaro Susan rancak. Susan ni rancak lo. Ang rayuak diok ni yo. Ha, lan di jan bacokak je lai. Ambiak masuaklah dalam masojik ke, ha. Ambiak wuduak, ha, tu mangaji wak samo-samo. Jadi, Susan, nyak Bang imami Susan, dek ko dan selamanya. Dak ado carito deh, macam-macam ang karajo den. Awas ang ge. Oh, Bang, bidian je lah Bang Rusman ge jadi imam, pokok gak sakali ge lah jadi mah. Yes. San, San. Nyak Bang antaan Susan pulang. Dak usah lah, Bang, merepotkan abang dek eh. Eh, calon imam yang baik tu harus melindungi wanitanya, San. Dak tonton-tonton baliak deh. Ang tolong den manyapu. Jan Susan ni jalan lambek-lambek. Dah, dah. Piti dah, campak tu dah. Ayolah, Pak, arah apo je dia mah. Baliak lah, San. Dah nyapu lu. Jadi dah. Bos, bos, ayo, bos. Wah. Bos, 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 cewek, bos, bos, cewek, bos. Mano? Ya. Tadi. Eh, iyo, nongo. Bisa kito sikat mah, dak? Ah, alah, alah, alah. Ai, adiak. Sikat lah, Bos. Ah, iyo, kalau tu sikat lah. Ai, dia surang se mah. Iyo, Bang. Kok jo kawan ndak songong namo den tu. Bi samo wak mah. Bang surang lo nyo. Tu kawan abang tu sia? Pak Jedu, kau dak masuk etong. Eh, den yo lo, Bos. Den yo lo, Bos. Sabarlah. Iyo nya, indak masalah. Itu sikat ya. Ah, iyo, Bos. Ya, surang dia, kawan ni Bang lah, minum-minum wak lah. Ndak, Bang, pai lah Bang di siko lai. Pai lah. Woi, kalian, kalian buek apo jo den? Kalau bagak kalian langsung jo den. Hajar. Ampo cinjak di lakang lah. Ya Allah, ya Allah, tolong ya Allah. Woi. Woi, siapa? Ndak paralu lah tahu sia den. Ang lapen paja tu lah. Asa nyawa ang layang lah. Eh, udah dah. Adiak lah ndak gaya, Diak? Ndak gaya dah. Ndak gaya dah. Sakik-sakik sengeneknyo, ha. Makasih ye lah manolong kami, kalau ndak ado Adiak, lah marasai Adiak wak tadi. Ya, biaso dah, manusia kan saling tolong manolong, kan saling butuhkan je lah. Siapo namo Diak? Oh iyo, namo wak Idep dah. Ah, namo Uda Ido. Oh, iyo dah. Ah, ko Adiak Uda, namonyo Susan. Iyo, Bang Idep. Iyo, Bang. Malah baliak lai, iyo lah sanjo. Oh iyo, bialah wak antaan dah. Tapi beko ado urang gaduah jalan dah. Ah, makasih yo, Dek. Iyo dah. Siapo cewek ini, Wak? Eh, patang ado cewek yang sedang den intai. Tu? Ico lah, man. Urang mano? Eh, ha, lah, eh. Urang mano dia? Hah? Urang mano dia? Ni urang sini, urang Surat Manggi. Tu? Apa dek ngaji ni, Bang? Eh, mano tu dah? Eh, ado sibuk antah. Cuk, tanda Idep tadi. Eh, iyo, no. Cewek nan citong kang tadi, no. Ah, mano tu dia, no lah? Iyolah, tidak nak nikung dia. Dep! Dep, Dep, ikuti kami lu. Kanang, Dek. Den pai sumbayang ka surau lu, Mang. Beko den ka basecamp ado biaso kah? Itu kawan ang, Dep? Iyo dah. Beda jo ang ye. Paja Udi dak jantan madiang deh. Ang tiwu Idep kah? Pandai bela diri, pandai manjago istri suok ngo. Wah, dek sogan dek Uda nyo dah. Ang dek panduto di salah cek nyo, dek tu dak picayo den suok ang deh. Ayolah, kami suruah lu. Beko den tujuak nan lakang kah? Jadi. Yo pandai Dek ye mambiak muko ka Susan juo, ka Susan. Yo parah je rak. Nak manikung je rak. Oh, iyo, iyo, kawan ni mang kok iyo ditikung den deh. Masuk apo jauah deh. Itu ka kawan-kawan dokek nak, Bos? Iyo, nongah. Untuak-untuak lomah, nyo. Sikat lah, Bos. Apo lah, itu sikat lah. Tanduk. Bos kan tanduk lah. Malah. Ui. Kilian lah kawan Pajau tu, ye? Siapo, ang? Kawan ang buek masalah tang jo kami. Katanyo, Bek. Nak kalai ujuknyo banyak lagi. Woi, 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 tiang. Woi. Woi, woi. Oi, oi, oi. Eh, Pak, po. Ya, po kalian? Eh, Tiak puang, tiak puang, Len. Ngapo lari-lari je? Ya, Jupri dikaja dek preman. Jupri buek apo? Dikaja-kaja dek preman lah, kanai tangannyo. Mari kito pai caliak lah. Mala, mala, mala. Diak, diak. Eh, tu ka mano, deh? Ayo, apo lagi? Kanai tangan dek preman. Adi, pelan. Itu, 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 itu. Eh, Bos, kau ni, Bos. Eh, iyo, no. Cabut tolek lah. Lah, lah. Lapang, Jup. Jup, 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 Jup. Ada. Apo pela tu, bokong scam lu lah. Eh, duduk, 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 duduk. Tanah lo, tanah lo. Apo kalian nak, ha? Ndak, Ton. Tu urang iwu tadi. Tu, pacar tangah. Yo, awak batang nan ninju preman tu noh. Dek nolong Susan jo kakak eh. Yo pandai ang, Dep. Sudah kawan den kanai tinju, den nan tikung lo. Maoh lah den lo, Mang. Den ndak ado nak nikuang jo Susan tu deh. Awas lah kawan tikung den esok, Dep.